Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anag pailigad itinagan a Benny nga iti agdama kat adda ijay Dubai. Ngam sakbay na nga ibasa tayo dagiti kablaaw, kidawan mi manan papagayam ti panang suportayo iti Ferds Caballero Facebook page. I-follow kan i-share yu ti Ferds Caballero Facebook page, tapno agtalinaad nga updated kayo kadagiti kabarbaro nga upload tayo. Kastamutan a suportaran nyo kumalaang papagayam daytoy legit a YouTube channel tayo. Agsipod taagmay may salaang ti Ferds Caballero YouTube channel. Kablaawan tayo man papagayam ni Jemar Pimentel kan aminan dagiti gagayem tayo di tapong tao dashcam and car accessories. Makablaawan mo ti Enrico Dombrique kan Lagadon family from Mary Grace Enrico ti Jeddah, Saudi Arabia. Jovita, Flor, Ibiang, Eli, Manets kan Sugitan family ti San Juan, Quezon, Isabela from Juliet Sugitan. Shout out kada Miss Angel, Rex Rapisura, Jasmine Rivera, Nubelin Taberna kan Leonora Bautista. Ira kan ading Aaron Titugi Garao City from Jonard Padilla ti Kuwait. RJ Orpilla kan happy birthday kada Jillian kan John J. Orpilla ti San Miguel Ramon Isabela from Lucita ti Tubay, UAE. Papang Rodolfo Queja ti Santa Ana, Cagayan from Melanie Queja. Dagiti padak ang construction workers iso da Porman Christian Zambrano, Mason Reni Boy Gawat,
from Jonel Gakusan, Tibalingawan, Candon City. Dante Velasquez, Dave Nathaniel, Princess and Family ti Germany. Bukwan Family ti Nagilian Isabela, from Imelda Velasquez ti Riyadh, Saudi Arabia. Makablaawan pa ni Lamberto Pasion Jr., Leslie May Andres, Noli Andres Jr., Anaya Faith ti Villa Carmen Ramon Isabela, from Linda Pasion. Shout out Kadalin Tolosa kan Chris Bokotan. Passion Family ti Andarayan, Princess Jensen, especially ni Mary Jane from Jensen Passion. Amin at taga Alcala-Cagayan ng Runa da Regine Faye, Roderick, Eshra, Liuliwa, JV Kasay from Jean Kasay. Doka Balinayos Family, Mamang Margie kan Papangko from May Doka. Alonso Maliaga kan Tanyesa Family ti Alakapan. Esther Maliaga Domingo and Family ti Sitanga Ballesteros. From Cuse Maliaga Alamo ti Kaagaman Apari West, Cagayan. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Benny. Dear Manang Emmy, naimbag na oras yu amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Kastamatan dagiti naayat amang tartarabay kadagiti maipatpatangatang apadas ti biag dagiti dumdumngeg. Ilingad naklaangan manang itinagan a Benny iti agdamaket adda ditoy Dubai. Nabayagan amang mangeg ko da iti adrama iti YouTube channel yo. Kat pakaragsakak unay, tamang mangganmanan daytoy a drama. Amok asaan lang asyak, ti adda kastoy apadas na manang. Nang runa, dagiti padak nga OFW. Iso akayat kulat ta nga ibinglay, tapno agserbi nga inspirasyon kadagiti dumdumngeg. Nang runa, dagiti agsaksakripisyo iti sabali a pagilian, para iti pamilya ang napanawan da di ta Pilipinas. Sapay kumamanang tamay samet ti pakasaritaak, kadagiti mapilya maikan biag, tanam na maag ka makaibati daytoy iti adal kan inspirasyon. Manipod kinaubing ko na banguna kon ti kinarigat ti panagbiag mi, agingga iti naadaanak iti bukod ko a pamilya. Kat daytoy tinangidron kanyak, tapno makigasangga sa takmat nga agtrabaho iti sabali a pagilian. Ngamrugyak man manang ti agsalaysay, idi addaak paylaeng dita Pilipinas. Una yun, makapadanag. Nagpigsabat na dahi ti abagyo. Ang mga numaitayam ti bubong tayo. Nanang, ato man na nagtitititay siya banda oh. Ha? Ay, huwan nagpaiso. Benny, lakay. Itayam man di may sa ating ba iti dahi di banda. Adaman nagtagta di jayan. Wan bakit? Mabitlaan, tadamat dito yung banda. Nanang, napasanti pagitaan tayo. Sige, dito'y kapala ang taga anak ko. Sigurado mo lang asaan ka amabasano dagtagtad. Wan nanang. Ay na, nagpigsamot ng titudo. Nagadong tagtagtad dito balay. Saan at itudo ti problema anak ko? Ti bubong tayo. Daan nga minon. Bubong tayo pa'y daytay ni damo ang naipatakdar day ti basit abalay tayo, anak ko. Wan nga rod nanang. Iso ang nagadong tagtagtad. Nagninamot kami ti Yero ita. Iso asaan akas ka rin at agsukat iti bubong. Pasensya kayon, Lisa. Bakit? Nanang, tapag gusto lang ti matmatgadak para iti inaldaw agastos tayo. Ngam di ka agdanag. Dumtang total daw ang mapasok atakmot lang ti daan abubong tayo. Ikagumak nga aramidon day ta.
agyaman nak. Kimalmamot laang ti panahon. Nakapanaw kami ng ti bagyo. Anyalakit din ti kastoy abiyag tayo bakit? Basta agtudo, agtudtad amin asuli ti balay tayo. Kasta talaga lakay. Sana bale, ta na pamagakmatan ti datara na basa. Ibilag kong tulatan inton bigat dagiti na basa kagawaan tayo. Lisa, di ka di mabambannog? At unggal pa nagtutudok at kastoy ti sitwasyon tayo. Anyarod ti maaramidan tayo. Aganos tayo Ti importante, adabalay tayo nga uray basit laeng. Masya na kun kada kayo kadananang kanitanak ta. No jak pa'y lagunay. Agnanayon lata na kastoy ti kinarigat ti panagbiag tayo, bakit? Anya ti kayat mo asawan? Napanunot ko tagtrabaho ita adayo. Amo kadakdakkel mo't lang ti tsansak ang makaurnong. No kas pangarigan, bakit? Anya ti kayat mo asawan? Planok taga abroad. Yutangak lang ta aramatik amang ipag nakadagiti papeles sa kasapulak. Sigurado ka? Wen bakit? Tapno mapasok katakmat oray ti ataplaan ti bubong tayo. Kat agtal namot ti panunot tayo kadananang no adda ti umay abagyo wano iti panagbaya kabak ti tudo. No day ti amo masolusyon iti kinarigat tayo. Saan ka alapdan lakay? Aramidam, no anya ti amom ang makapasaya at iti biyag tayo. Apay, di ka pala napanaturo, Bene. Jak pa'y agtuglap nanang. Matmatmatang taglaw-law ti balay tayo. Nanang, pasensya kayo lakuman. No jak man la may pasimpa ultimo ti atop ti balay tayo. Ti importante, at dapay paglinlinungan tayo, anak ko. Makonkonsensya ka ngamin. Tunggal makitkita kayo marigrigatan. Nang runa na agtudtudo. So na panunot ko taga-abroad lang ang nanang. Naibaga kanyak daytan ni Lisa nga asawam. Kayat mo kano ti imapan ijay Dubai. Wan nanang. Ada ngamin ti nakita nga open na trabaho ijay. Amaya nato para kanyak. Tapno mapasukatan tayo mo tin ati bubong ti balay tayo. Tapno sana kanayan nakasla tayo na basa apyak tunggal matutudo. Kapailam ti mayadayo iti pamilyam, Beni. Ano sa kananang? Takayat kumot nga ipaayan iti nasaliwan mo na panagbiag ti pamilyak. Mala, adakan ka day ta anak ko. No pinalubusan nakalakit di ti asawam. Si papalubusak mutken ka, anak. Naisaganak aminan nga imutom iti panag-flight mo, Benny. Agyaman na Lisa. Kamaudyanan na. Matungpal tumot lang ti tarigagay ko ang makapan iti sa bala pagilyan. May patarimaan tayong doon tagtudtad nga atop tayo. Wen lakay, di kagdanag kasalimot-mutak amin ang nagbanugam. Dakil ti panagtalagkukan ka bakit? Iso nga ipatulod ko ti amin amat gadakan ka no adakto ni ti balasiw tao. Amok nga amom asalimot-mutan ti nagbanugak. Uray di mo ibaga, talaga kasta ti aramidak. Aganad kay ti yadayo ma, numuna kat narigat ti trabahom ijay. Anadam ti salunat mo. Ikarik na Talisa. Para kada kayo kadananang ken iti anak ta.
Gapo iti mapaspasaran mi a kinarigat ti biyag, nagdesisyonak nga agabrod laengan manang Emmy. Talaga ngamin at tartarigagayak a masukatan ko man dagiti yero nga atep ti balay mi. Tapno saanan akakaasi ti pamilyak, nga itaya da amin a mabalin a pagtayaan ti agtedted iti intero a balay mi. Isuna laeng taawan mabalin ko ididamo manang. Taapagpursito laeng ti mabirbirukak iti panagkon-construction ko. Ngam kasto'y matlaeng at trabaho ti inaplayak. Apaman anay pagnaken na urnos ko ti amin nakasapulak, napagasatan at met. Pudno an narigat ti kasasaad mi dito'y nga agtrab-trabaho iti construction, taadda dagiti kanito nga adda kami iti kainaran. Ngam an-anusak manang, tadidamo a sweldo a maipatulod ko, kat maigatang ko maiti dadduma iti yero a pagsukat iti bubong mi. Benny, darasum di tata dapay patrabaho kan ka. Uwan tata, mabitlaan. Nagkarong amin ti pudot ti panawan. Kas makita nga ron kat ni misit kan. E din to ta nagbiit ka pa ilang dito Dubai. Nalabas ngamin ti kinapudot na tata. Nagrigat gaya mo talaga tagtrabaho dito eh. Sinanayan laang dayta Benny. Amin tayo kat nagdalan iti kasta. Sa bagay, agpaiso dayta ngayong bagayo. Importante kat adati maipawit ko di Pilipinas. Para iti pagkasapulan ti pamilya ka pinanawak ijay. Para iti importante launay a project ko. Nay, anya nga a project day tabaraw. Kaya't kapasukatan iti baro ti atop ti balay mi tata. Tama no atawunan ngayon anusan mi nga agtad-tad ti amin na pasat ti balay mi. Atop laeng ti balayo? Day talaeng ti arapaap mo. Puna basit lang nga ba nagtata. Ngamdak ka lagin awa para iti pamilyak. Lalaingam nga ron tagtrabaho dito ay marog. Anatamom, ang mga nuday tangarapaap mo kat agbalinto pain amay sa abalay, intundumtang ti panawan. Lisa, bakit? Naawat mo ka din timpatulod ko a kwarta? Wala kay, kat nakagatang kami matan iti baro ayero. Inton bigat nga umay da trabahuan. Agyaman na kiti Diyos no kasta. Amom lakay, kasta unay aragsak ni nanang, kasta amatan ti anak mo. Saan ka nun amabutang tunggal ada bagyo no tudo? Maragsakan akmot kadagit amang mangig ko ita, bakit? Amumot aday ta abanag tinangiduron kanyak. Tap na agporsigiak nga umay agtrabaho di ti balasiw taaw. Di masukatan ti atop ti balay tayo. Pudno na babang arapaap. Ngam amok. Dakkalagin awa ti maipaay na kada kayo a pamilyak. Basta ganad ka kanayon dita, ha? Wen, Lisa. Kat maragsakan na kaunay. Tadumtang man ti bagyo wano matutudo. Makaturog kayo anasimbang a pamilyak a pinanawak dita. Nga anya, anak? In video mi tinaramid abubong tayo lakay. Ay, unag paiso. Nakapimpintasan. Awanan tagtutut tatang. Agyaman kami kan kalakay. Rugrugi lang day tati panagginawa yun na pamilyak. Tatang, at ako makayat ko. Anya day tanak. Mabalin ka da gumatang kami ti electric fan?
Kakasa namin ni Lola nga agpapait, tunggal na pudot ti panawan. Kan, oras siyak matan O sige anak, gumatang to ni nanang mo. Basta pagragsakan nyo, si dada anak amang ipaay kada kayo. Agyaman at tatang. Nagmayat ka ang timaturog no naurnos ti balay tatang. Diyawan na pulos tagtagtag. Saan nakas idi? Wen anak ko, manipod ita, makaturog kan itinasimbang, taawanan ti pagbutbut nganyo kada nanang mo. Benny Barok, kablawan ka. Ha? Apay tata, na-promote ka. Saan ka na basta laborer lang iti construction dito eh? At dan saan mo? Anya? Ay na, agya mo na kiti Diyos no kasta. Gapo na ita iti impakita mak kinagagat mo kan tinaidumdum mga skills mo. Para iti pamilyak na iti apa nagsaksakripisyok tata. Amoy mo ti arapaap ko para kadakwada. Isadayawan ka, Benny. Manipod simangpot ka dito'y Dubai. Awan ti pinanunot mo, no saan na ti para iti pamilyam. Naggasat ti pamilya manapanawa mi di Pilipinas. Agyaman akmat iti ado at tulong yu kanyak tata. Ganti pa nang patpatib karyo iti pakinakam ko, tunggal mailiwak iti pamilyak. Barok, agpapada tayo iti rason nga kakadaraan. No apay nga da tayo dito eh. At darapaap tayo para iti pamilya tayo. Kaskan ka. Ita saan langan abubong ti balayo ti may patarimaan mo. Amangan no makaipatakder kan tupayan iti baro a balayo. Narigat man ti panangrugik man ng Emmy, nagbunga ti panagsaksakripisyo, kan ti panangipakitak iti kinagagat ko iti trabahok, tanay promotak. Iso asaan laangan ati bubong ti balay mi ti naipatarimaan ko. Kabalak pa yun nga ipaay iti pamilya, dagiti material abanag, apulos ajak na ipaay kadakwada, idi addaak pailaeng dita Pilipinas. Nagpaiduma tirik na ken kinaragsak kumanang, idi nakitak ti video nga impatulod ti aginak, anasukatan ken kabarbaron ti atep ti balay mi. Nagbalina kon akampan ti idi, agsipod ta amok nga uray agtudo iti napigsa, saanen amarigatan ti ina ken ti aginak, ta saanen nga agtedted ti atep ti balay mi. Hello nanang, kumusta kayon? Ay na, agyaman ka anak ko. Amom, makaturturog akon iti nasimbang. Uray at napagyaw, wano agtutudo iti napigsa. Kasta ka din nanang? Wen, kan saan kami nga agitay-taya iti timba, kadagiti agtentad iti naduma-duma apasan ti balay tayo. Amom, maragragsakan pa idagiti kaaruba tayo iti mapaspasamak iti biyag tayo ita. Kinapod no na nanang. Aging ga ita. Kasta jak pa ilang mamamati ti mapaspasamak kada tayo. Rumbang laang mamati kan anak ko. Hindi, ti bubong laang ti ararapaapon tayo ang masukatan. Ita, pati pa nagbiag tayo, nagbaliw mo tan anak ko. Kiminawan ti
iti panagbiag tayo, gapo iti panagsakripisyo di tabalasiw tao. Banaga pakaragsakak nanang. Iso nga oray ka sa no ti bannog kan iliw ko kada kayo. Kabayatan ti kaadak ditoy. Sulit matamin. Kaano nga iti panagbakasyon mo, anak ko? Di kay agdanag nanang. Tatalaga kayat ko tagbakasyon. Iti kasta, mapadasak mo't arik na ti kinatalgadan ti panagnaid di tabalay tayo, ana pabaron ti atop na. Hello, Kian, anak. Dandanin ti panagawid ko. Agpay so, tatang? Ikatanganak ko may ti sapatos ko, ito nagawit ka, tatang. Kan, cellphone pa'y kuma. Una yan. Ado ti bilin mo, anak. Ngam di kagdanag. Gatangak amin na bilin mo. Taparakin ka dayta. Mabalin ka di akasarita ko ni nanang mo. O sige, tatang. Itagkon ka ni nanang dito telepono. Hello, Lakay. Mayat titungtungan nyo nga agama, Uwan, Lisa. Ado amin ti bilin dayta anak ta. Oh, sika. Anya nga iti kayat mo. Basta makaawid ka, okay kanya kon. Sikat importante kanya. Talaga mo ta? Ni nanang, anya kay mo ti bilin na. Kaya't nakano ti gamit para iti kusina. Amumot ani nanang tinausam nga agluto iti kumporme. Sige. Di tanto lang nga nagatangan tayo ti kayat na. Kamaudyanan na bakit? Mayawid kun ti bunga ti panagtrabaho di ti balasiw tao. Urayon mi ti sa sangpot mo, Lakay. Huwan bakit? Kat magagaranak una yan ang makagteng di ta Pilipinas. Naragsak nga idadateng mo, anak ko. Kailiw da kauna yun. Wen nga ro, tatang? Kumusta nga iti biyahem, Lakay? Makabannog. Ngam sulit. Tanapukaw ti amin na bannog ko, idi nakita kayo na pamilyak. Oh, kumusta kayo ngay? Daytoy, naragsak kami unay. Ta kumpleto tayo manan. Ta nakaawid ka, Bene. Tatang, makitam ti balay tayo. Nagsimpan niya. Ngamin, awanan tagtudtud no agtudo. Isong awanan dagitag kay wara at timbang ay taya tayo. Sika talaga, anak ko. Kat gapo day takad ka, anak ko. Gapo iti kinagagat mo ang nagtrabaho iti adayo. Nabangaran nga rot anak kakita iti balay tayo nanang. Lisa, kun ado pa yun dagiti baro akagawaan tayo dito ya. Ginatang amin day ta ni Lisa. Tunggal aday pauit mo a kwarta. Adda magatang na para dito'y balay. Lisa, bakit? Agyaman ka. Napuna sa amin abannog ko ang nakakita na simpanti balay anang ibatsak kada kayo. Apay adi ka pala maturog, Lakay. Amo ka na banog ka iti biyahe. Excited ak sa nakaawid. Tani,
Di nakmutin, sarungkaran dito glab, bakit? Ay kat pilita tap na makabawi ka matitiban banlog mo. At nangamin kaya't kung ay bagapay kan ka. Ha? Anya dayta? Kasla seryoso ka matlaunay. Malagip mo ka di. Basta agtudo, wano adadumtang nga bagyo. Saan tayo na makaturog? Uwan lakay. Kasano? Agtad-tad amin na pasot ti balay tayo. Isa mariribukan tayo amang itaya kadagiti timba. Kandi tayo amuno sa dino ti pagpwestuan tayo maturog. Puno dayta. Tara paap ko lang kat may patarimaan ti atap ti balay tayo. Tapno nasimbang mo't ati pan naturog tayo nga ora agtudtudo. Kat naaramid mo dayta, Benny. Ngam kabayatan ti panagtrab-trabaho ka dyan Dubai. Dimmakil ti arapaap ko para kada kayo, Lisa. Anya ti kayat mo asawan? Kimatangak iti sular apang ipatakdaran tayo iti baro abalay tayo, bakit? Anya? Day tatagpaiso. Kaya't ko apatakdaran na dyan iti nalawlawa kan napinpintas abalay. Itatag medyo simayatan ti biyag tayo. Kaya't kung ay pa'y amin na pagginawa niya pamilyak. Day di simple lang arapaap ko. Dakdak kalitan. Gapumot lang ititulong niyo pamilyak. Kang runaanan at itulong ti apo na marswa. Dinanggag na ti amin na kararag ko kunkwana. Ket ininot nga impay na ti amin akinid daw ko para kada kayo. Agyaman akmat kan ka. Taawan ti pinanunot mo no di ti pagnamayan mi a pamilyam. Amo kakanayon nakaatarabayon ti Diyos. Gapu iti kinasingpot mo nga anak kan padre de pamilya. Da kayo tinagbalin niya inspirasyon ko, Lisa. Saan ko kumaanaragpat amin dagitoy? Naawan kayo a pamilyak anang suportar kanyak. Pulos impagarop nga aglaplapusanan ti parabor a maawat ko manang Emmy. Nang rugiak iti simple laeng nga arapaap, pasapay la kuma tamapasukatak ti atop ti balay mi. Tapno awanan ti agtedted no adda sumangbay a bagyo wenno agbayakabak ti tudo. Ngam kabayatan ti kaaddak iti balasiw taaw, ininot anabukel ti dadumapay nga arapaap ko para iti pamilyak. Katnay kagumaakmet anatunoy, babaan iti panagkararag, kan panagtalag ko iti namarswa, abinuyugak iti kinagagat. Ididamo ang nagbakasyonak, apaman ang nakitak ti bunga ti arapaap, kan panagsakripisyok, jak mailadawan ti imapay a kinaragsak ko manang. Nang runa pa'y idinapatakderakon ti balay tinagatang ko asular, nga isuitan ti pagnanaadan ti aginak, kastamutten ti inak. Ti sigod abalay mi a pinatarimaan ko, ipapaabang mi itan. Kat kabayatan ti kadak paylaang dito'y Dubai nga agtrab-trabaho, ar-aramidak mo ti amin tapno masiguradok a mapagadal mi ti anak mi, agingga iti makalpas iti kolehyo. Sakbay agibusak ti pakasarita akmanang, kayat ko laeng nga ibinglay daytoy a panirigak a nagserbi nga inspirasyon ko. Ti kinarigat ti panagbiag ket mabalin a mabaliwan no ti panagkararag ken panagkiddaw iti parabor iti namarswa ket mabuyugan iti kinagaget ken nalimpyo nga aramid. Agyaman akmanang, to'y pagayam mo, Benny.
Pagayam ko abeni saan laeng ang nakaibati iti adal kan inspirasyon ti insalaysay mo apakasaritaan. Agserbi da ito'y apakalaglagipan iti amin adumdumngeg. Nang runa dagiti naesem iti nalaka apang lakagan tapno sumayaat ti panagbiagda. Kasameten dagiti naesem amang lamang iti sabali matong palaeng ti arapaapda. Maysa kaapagwadan ken nasayaat nga ehemplo para iti sabali. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinlay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Dintun mapunas dito'y lagi dagiti naglaban